Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan. Bas paksa enda, jumpa kita i bas bahan PA Moria, tanggal 15 seh 21 Juni 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Keleng atendu tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, Tuhan. Ngataken bujur kami i bas kerina pemerendu. I bas paksa enda ate kami mereken diri kami guna erlajar kerna katandu. Tolong kami sampati alu kesahndu si badia, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas tambah pemeteh dingen pengertin kami jadi kami pelaku firman Tuhan, reh pentarna kami ndalani kegeluhen enda. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken Imamat 19 ayat 33 seh 34. Imamat 19 ayat 33 seh 34 nina Kata Dibata, "Ola tokohi bangsa si deban si tading i bas negerindu. Bahanlah man bana bali ras man bangsandu jine, janah kelengilah ia bagi ikelengindu dirindu jine. Inget, maka kam pe pernah kesilang i negeri Mesir. Aku kap Tuhan Dibatandu." Terjeng jenda pengugen kerna Kata Dibata, tema i bas PA Moria e me, bujur man kalak si deban, alu tujun, gelah Moria si pemena nggargari engkai maka perlu bujur sue ras ogen. Si peduaken, erbahan moto nggeluh i bas kebujuren. Kekelengen ni Tuhan, pernah nge lit pengalamenta kesilang? Jenari pernah nge ras lit nge gundari kalak si kesilang i kutanta bage pe i rumahta? Arah bahan PA Moria enda, kita erlajar kai si harus menjadi sikapta nandangi kalak si kesilang i kutanta, i rumahta, i negaranta. E maka, erlajar kita arah bahan PA-nta, Imamat 19 ayat 33 seh 34. Kekelengen ni Tuhan, Imamat 19 ayat 33 seh 34, e me nuriken kerna undang-undang kerna kebadian ras keadilen si ituriken Tuhan man Musa. Jenari Musa si neruskensa nurikensa man bangsa Israel gelah ilakoken bangsa Israel i bas kegeluhenna. Sebab adi kataken undang-undang, e me peraturen ntah pe perentah si harus ipatuhi, idalanken labo guna ilanggar. Dibata mereken undang-undang kerna kebadian ras keadilen man bangsa Israel, paksa perdalanen bangsa Israel i padang gurun. Enggo ndarat i bas taneh Mesir nari, menuju taneh Kanaan. Tepatna, bangsa Israel ringan i Gunung Sinai, ngaloken Hukum Taurat si ibereken Dibata erkelangken Musa. Jadi Dibata ngajarken man bangsa Israel kerna kebadian ras keadilen dasarna. Erkiteken Dibata pe badia dingen adil. E maka undang-undang kerna kebadian ras keadilen si ituriken Tuhan man Musa e, situhuna menaken ayat 1 seh ayat 37. Ertina sada perikop Imamat 19 e, e me nuriken kerna undang-undang kebadian ras keadilen. Tapi terkhusus i bas ayat 33 seh 34, si jadi bahan PA-nta, maka isi undang-undang kebadian ras keadilen e, e me, ola tokohi bangsa si deban si tading i bas negerindu. Bahanlah man bana bali ras man bangsandu jine, janah kelengilah ia bagi engkelengi dirindu jine. Inget, maka kam pe pernah kesilang i negeri Mesir. Aku kap Tuhan Dibatandu. Nah, kekelengen ni Tuhan, bangsa Israel pernah kesilang i negeri Mesir, kronologisna jaman Jusup jadi orang nomor dua i negeri Mesir. I ja paksa terjadi 7 tahun masa kelihen, maka seluruh penjuru doni lawes ku Mesir guna nukur pangan, termasuk me senina-senina Jusup si enggo ndayaken Jusup. E maka i bas pertemuan Jusup ras senina-seninana bas Mesir e, la erbansa Jusup balas dendam, tapi ialo-alona seninana e. Bahken pe ipindoken Jusup man Raja Firaun gelah senina-seninana sekeluargana ras bapana Jakup ringan i Mesir. Janah pemindon Jusup e iijinken Raja Firaun, e maka 70 kalak ia kerina berkat ku Mesir janah ringan i Gosen. Tapi kenca Jusup ras senina-seninana, bage pe si sembebek ras ia mate, bahken raja Mesir pe enggo ganti, e me Raja Firaun si mbaru, janah Raja Firaun si mbaru e la sama sekali pe ietehna kerna Jusup si tuhu-tuhu berjasa nandangi negeri Mesir. E maka ngidah kesusuren bangsa Israel si seh kal nteremna janah megegeh ka demi negeri Mesir, erbansa Raja Firaun si mbaru e was-was, merasa terancam. Bangsa Israel pagi kedungenna nerang bangsa Mesir. E maka erkiteken si e, iban Raja Firaun me cara nakiti bangsa Israel alu ndahiken dahin si mberat. I ja bangsa Israel ipaksa majekken kuta-kuta Pitom ras Ramses jadi pusat perbekalen raja. Tapi reh kelekna bangsa Israel itindas, reh teremna dingen reh ngasapna jumlah bangsa Israel. E maka reh biarna bangsa Mesir man bangsa Israel. E maka terus iusahaken bangsa Mesir gelah bangsa Israel latih alu perbudaken si kejam, i ja erdahin majekken bangunen-bangunen bage pe erdahin i bas juma. Selain e, iperentahken Raja Firaun dua kalak bidan, e me Siprah ras Puah, gelah munuh anak dilaki bangsa Israel si mbaru tubuh, tapi adi anak diberu ipelepas. Sebab anak dilaki e me si nerusken garis kesusuren, jenari anak dilaki megegeh, e me si ibina guna terjun ku medan perang. Tapi perentah Raja Firaun guna mbunuh anak dilaki si mbaru tubuh e la ipatuhi dua bidan e. Si e erbansa Raja Firaun merawa, e maka erkiteken si e ipedarat Raja Firaun perentah man rakyat gelah ngabekken kerina anak dilaki bangsa Israel si mbaru tubuh ku Lau Nil. Tapi anak diberu ipelepas. E maka, seh pe ipake Dibata Musa guna mabai bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir, bahken terjadi pe tulah, Raja Firaun lalap denga narik ulur bangsa Israel, la mengizinken bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir nari. Tapi tepat i bas tulah ke-10, e me kematen anak sulung, e maka bangsa Israel enggo ndarat i bas taneh Mesir nari. Ertina, keleng ate Tuhan nge si erbansa bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir nari. Nah, kekelengen ni Tuhan, kira-kira arah kerina perbahanen bangsa Firaun dingen bangsa Mesir man bangsa Israel e, bujur nge ntah nokoh? Ia, nokoh, bahken pe enggo kelewat batas. Erkiteken selain menjadiken bangsa Israel jadi budak, tapi pe enggo merencanakan pembunuhen. E maka perbahanen Raja Firaun dingen bangsa Mesir e erbansa bangsa Israel tuhu-tuhu serko, menderita rate mesui. Tapi amin pe bangsa Israel menderita, rate mesui, kesilang i bas negeri Mesir, tapi Dibata ngajarken man bangsa Israel gelah ola nokoh man kalak si kesilang i bas negerina, tapi memperlakuken kalak si kesilang e bagi teman sebangsana, dingen engkelengi kalak si kesilang e bagi engkelengi dirina sendiri. Arah enda nuriken maka pengajaren Dibata man bangsa Israel la bagi sistem ospek bas sekolah. I ja kejam ban seniorna, pagi kejam ka banna man juniorna. Tapi pengajaren Dibata man bangsa Israel e kekelengen, la membalas kejahaten alu kejahaten, memperlakukan manusia layaknya manusia. Sebab bangsa Israel enggo ngejapken keleng ate Dibata, janah e me si menjadi dasar bangsa Israel harus nggeluh sikeleng-kelengen. Adi secara pribadina sendiri bangsa Israel enggo ngejapken maka paksa kesilang e itokohi nanamna mesui, maka kalak si deban pe si kesilang adi itokohi pasti mesui iakapna. E maka gelah ola kalak si kesilang e ngejapken mesui bagi si igejapken bangsa Israel, maka Dibata ngajarken bangsa Israel memperlakukan kalak si kesilang bas negerina alu mehuli. Kalak si kesilang i kuta bangsa Israel e me kalak si asalna i bas bangsa si deban nari si labo kalak Jahudi. Si erdahin jadi ngemo, perbinaga, tabanen perang, dingen kalak si ipelawes i bas kutana, janah kalak si bagenda me si iperentahken Dibata guna ikelengi. Maka arah enda mpersingeti kita mulihi, maka Dibata si sembah kita e Dibata si perkeleng, si kepate, kerina kita seri i lebe-lebe Dibata. Bage pe Dibata ngajarken maka kekelengenta la ngenca terjeng sesama kita-kita saja, tapi pe ngasup engkelengi kalak si deban. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen realita kegeluhen gundari, maka antar negara pe melala enggo kesilang. Contohna, kalak Cina, India, Inggris, kesilang ku Indonesia. E maka adi kalak asing kesilang ku Indonesia, igelari ekspatriat, si ertina kalak asing si tading i Indonesia dingen erdahin i Indonesia. Jenari WNA, e me warga negara asing, si ertina kalak si memiliki kewarganegaraan negara lain ringan i Indonesia. Bage pe imigran, si ertina kalak si reh i bas negara lain dingen pindah, tading, bahkan menetap i Indonesia. Bage pe kita selaku kewargaan Indonesia pe kesilang ka ku negeri, ku negara lain, bagi Malaysia, Singapura, Jepang, Kamboja, Australia, Jerman, Jerusalem, guna erdahin. E maka lit igelari gelarna TKI, tah TKW, guna menempuh pendidikan, guna pelayanan dingen gawah-gawah. Bage pe, dalam ranah negarata Indonesia saja, melala kita kesilang antar pulau. Contohna, sumut nari ku Kalimantan, sumut nari ku Sulawesi, sumut nari ku Irian Jaya, Jawa nari ku Sumut. Bage pe dalam ranah antar sumut saja pe melala si kesilang. Contohna Dairi ku Medan, Medan ku Dairi. Arah enda nuriken maka kesilang e hal yang lumrah. Kesilang e hal yang pasti dingen berlaku man ise pe. E maka kita nggeluh enda la selamanya kita tading menetap i bas kuta kemulihenta. Tapi uga pe ndauhna kita kesilang, tapi ujung-ujungna tetap mulih ku kuta kemulihenta. E maka situhuna melala kal dampak positif kesilang enda. I ja kita semakin dewasa, semakin mandiri, semakin terampil, semakin melala wawasenta, semakin melala pemetehta, semakin melala relasita, ntah pe keluarganta. Berita Si Meriah pe semakin meluas iberitaken. E maka, Adi jumpa kita ras temanta, megati sikataken, "Dunia tak seluas daun kelor." Janah kesilang e ka me dalan jumpa ras jodoh. Bahkan kesilang e me dalan kita semakin bages nandai keleng ate Tuhan si lalap ngarak-ngarak kegeluhenta, amin pe kita sirang dauh ras keluarga. Jenari, adi sinen secara realitana, lit denga kalak si kesilang, baik antar negara, antar pulau, antar daerah, la iergai hak asasi manusiana. E maka arah PA Moria enda, Kata Dibata ngajarken man banta maka si menjadi sikapta nandangi kalak si kesilang, baik i negaranta, kutata, bahkan i rumahta, e me, ola nokoh, tapi perlakuken alu kekelengen. La gia pribadinta si kesilang e, tapi banci saja anak-anakta, kempu-kemputa si kesilang. E maka Galatia 6 ayat 7b ngataken, kai si suan manusia, e ka nge si peranina. Bage pe kitab ende-endenta pe lit laguna ngataken, "Bujur saja ukurindu dat mesangap." E maka sue temata ngataken bujur man kalak si deban, maka mari sisuan sajalah si bujur dingen si mehuli. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, kami enggo erlajar kerna katandu, kami ipersingeti maka si menjadi sikap kami nandangi kalak si kesilang e me ula nokoh, tapi memperlakuken ia i bas keleng ate. Sebab kesilang e hal yang pasti. E maka pengasup kami guna memperlakukan setiap kalak si kesilang i japa pe, tah baik i negara kami, baik i kuta kami, daerah kami, bahkan i rumah kami, memperlakukan ia alu mehuli. Enda me sembah toto kami, bujur i bas keleng atendu Tuhan, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PA Moria, Dibata si masu-masu mejuah-juah. Shalom.